Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı Din Ruhu programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteçi adına klisesinin izmetçisi boba Daniil. Zaman hayır olsun, boba Daniil, hem dä çok saa olun, ani genä geldiniz büün bizim studiyamıza, yazalım deyni taa bir lääzımnı, faydalı hem dä önemli programa herbir insan için, herbir can için. Zaman hayır olsun, Polina Dmitrievna, zaman hayır olsun, bizim siiredicilär. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Saygılı siiredicilär hem dä paalı bizim musaafirimiz, büünkü kolverimizdä laf gidecek gelecää pazar günün, baba mart ayın 16-sının Ayozlu Evangeliyası için Marktan, 2-nci glava, 1-inci sıradan 12-nci sıraya kadar, angısında sölener: Birkaç gündän sora o genä geldi Kapernauma, da işidildi, ani o yalnız evdä. O saat toplandılar çoyu, ani kapunun yanında yoktu er, da o söledi onnara laf. Bir hasta insanı dört kişi getirdilär, da o üzerä, ani yoktu nasıl geçmää kapudan, çünkü pek çok insan vardı, o zaman kararlandı açmaa deyni evin örtüsünü, da kolverdilär döşekleri, angısında getirdilär hastayı. Görüp onnarın inanını, İisus Hristos söleer hastaya: Prost olêrlar senin günahların. Sanêrım, ani taa dooru olacek bu käämil Ayozlu Evangeliyaylan tanıştırasınız siz, boba Daniil, bizim siiredicileri hem dä musaafirleri, angısı, taa bir sıra söleyecäm, ani okunacek gelän pazar günündä hepsi ortodoks kliselerindä. O vakıtta İisus Kapernauma girdi. Bir işidildi, ki bir evdä o saat çoyu toplandı ölä ki, kapunun yanında da sımazdılar. Hem onnara laf sölärdi. Bir onun yanına gelärdilär, getiräräk bir kütrümü, dört kişiylän taşınmışı. Bir kalabalık sebeptän ona yaklaşmadıktan sora onun bulunduu evin örtüsünü açtılar hem bir delik yapıp, indirdilär patı, neredä kütrüm yatırdı. İisus da onnarın inanını görüp, kütrümä dedi: Ey evlat, günahların sana affolunsun. Bir kiyatçılar orada olup oturardı, hem üreklerindä düşünärdilär ki, neçin bu bölä ne söleer, bir Allahtan kaarä günahları affedilmää kimin kadirdi. İisus o saat duhundan annayıp, ki onnar kendi-kendilerinä ölä düşünerlär, dedi onnara: Neçin üreklerinizdä bunnarı düşünersiniz? Angısı taa kolaydır, kütrümä demesi mi, günahlarını sana affolsun, eki dä demesi mi, kalk, yatını al hem gez? Ama ki biläsiniz, ki İnsan Oolunun er üzerindä günahlarını affetmää kuveti var, kütrümä dedi: Sana deerim ki, kalk hem yatanı al hem evinä git. Bir o saat kalktı, hem o yatanı alıp, hepsinin önündä dışarı çıktı, ölä ki cümlesi şaştılar hem Allaha şükür ettilär, deyeräk: Hiçbir vakıt bölä bişey görmedik. Saa olun, boba Daniil, ani bütündän okudunuz bu Ayozlu Evangeliyi. Ama söleseniz, nicä dooru annamaa Evangeliyi Marktan, 2-nci glava, 1-inci sıradan 12-nci sıraya kadar, angısı okunacek sizinnän, popazlarlan, hepsi ortodoks kliselerindä önümüzdä pazar günündä, baba mart ayın 16-sında. Paalı kardaşlar hem kızkardaşlar, sizinnän şindi işittik Ayoz Evangeliyasının okunmasını, angısında Hristos genä bizä açıklêêr, ne var o sevgi, ne var sevgi hem naşey yapêr sevgi. Çünkü biz gördük bu Ayoz Evangeliyanın okunmasından, ani bir hasta adamı, kütrümcü, nicä söleer bizä Ayoz Evangeliya Marktan, ani adam, angısı gezämedi, onu taşıdılar bir patta, dört onun yanındakı dostları. Angılar aldılar da getirdilär, istedilär onu getirmää Allaha, ani o yapsın ona deyni bişey. Beki ilaçlasın, ona düşünmedilär, ani olacek bişey büük iş, bölä şaşkın işlär. Ama istedilär, ani getirmää o astayı, ani o da görsün Allahın, işitsin Allahın sözünü, o iş dursun orada da, neredä durardı o insannar, o küçük evceezdä, neredä hepsi toplanmıştılar seslemää Allahın sözünü. Da onnar açan gelerlär o evä, görerlär, ani orada toplandı pek çok kişi, da girämeerlär o evceezä. Ama düşünerlär, ani savaşmaa bu astayı indirmää Hristozun o evin ortasında. Ona düşünmeerlär çok, alêrlar da açêrlar evin örtüsündän orada keremetleri da indirerlär o astayı o evin ortasında, neredä bulunêr söz, neredä bulunêr Allah, neredä bulunêr, ölä söleyecez, güneş, neredä verer sıcak o insannarın, kuvet, açıklêêr o insannarın cannarını. Da açan da görerlär bu, Hristos da açan görer bu işi, ne kadardı bu sevgili bu adamın astan dostlarında, ani korkmadı bişeydän, korkmadılar laftan, korkmadılar, ani onnara bişey söleyeceklär, korkmadılar, ani onnara baaraceklar o hazäin evindän, ani daatmaa, çorbacısı, ani daatmaa o keremetleri almaa, daatmaa örtüyü da indirmää bu astayı. No biz göreriz, ani hepsindä orada vardı sevgili, ani olsun bir önemli bir iş. Ani Hristos onu ilaçlasın. Biz göreriz, ani orada vardı kişilär, angıları söledilär Hristosa, kendi düşündülär, kendi içindän, nesoy o yakışêr ölä yapsın, ani prost etsin hepsinin günahlarını, o adamın günahlarını. Açan yakışêr yapsın sade bir Allah. Onnar bilmedilär, ani ondan öndä uje vardı Allah. Ani Allah yakışardı sade bu işleri yapsın. Da Allah ondan sordu, naşey taa kolay sölemää bu kişiyä, onun günahları prost olsun, ili sölemää ona, ani alsın, kalksın, то есть ilaçlansın, kalksın, alsın kendi padını da çıksın bu evdän, gitsin kendi evinä. Da Hristos söleer bu adama, ani o kalksın, o astaya, ani o kalksın, da o kalkêr, alêr kendi döşeeni da çıkêr. Da biz göreriz, naşey orada oldu. Bu önemli bir şaşlık bir iş. Ani Hristos genä bizä gösterdi, ani yakışêr çok işlär bizim yaşamamızda olsun, ama bizä lääzım bizim biraz olsun bizim içimizdä biraz inanımız. Angısı var bir önemli bir iş, inan, angısını biz görmeeriz, duymêêrız, no bizim içimizdä hem fikirimizdä o bizi neredäsä çeker. Naşey yapmaa Allaha deyni, bizim yandakı kişilerä yapmaa naşey islää. Ozaman Allah bizä dä verecek bu önemli işleri. Bu Evangeliyada genä sölener, o ne kadar büük Kurtarıcının kuvedi. Angısı var nasıl ölüyü dä diriltsin, söleyecez. Bu adam hastaydı pek, ölüm hatimdä, ama bu dört kafadarı, angıları getirdilär onu döşektä, onnar inandılar Kurtarıcının kuvedinä. Onun için getirdilär. Da açan gördülär, ani Kurtarıcıda o kadar büük var kuvet, ani diil sade prost etti onun günahlarını, ama kaldırdı onu. Da dedi dä ona: al senin döşeeni da git. Biz lääzım burada görelim bu Ayoz Evangeliyada taa bir moment. Neredä var, ani, если biz düşünecez, paalı kardaşlar hem kızkardaşlar, ani bu adam kendi vakıdında açan saadı, ani o da yaptı nesoy da iilikleri, nesoy ii işleri o dostlarına. Angılar korkmadılar, utanmadılar. Angılar Allah, bütün üreklän Allah onu kaldırdılar, taşıdılar, duymadılar, ani onnara olacek aar ili zor. Ama aldılar, inannan, kuvetlän getirdilär o dostunu Hristosa, o evcezä. Biz burada bizä, klisä bizä burada gösterer, ani bu büük horcun vakıdında, ani biz dä lääzım olalım hep ölä, ani biz dä lääzım savaşalım, bişey iilikleri yapalım, именно da düşünmemää, naşey bizä olacek onnardan. Ama savaşmaa yapmaa paalı bizim yandakı kişilerimizä, ani yapmaa onnara bişey olsun taa islää. Если hasta, bir getirmää popaza, ani kom kalsınnar. Beki onnara bişey lääzım getirmää, almaa, gezämeerlär. То есть biz burada görelim, ani bizim dä lääzım olsun diil sadecä seslemää ili işitmää bu Ayoz Evangeliyanın okunmasını, ama savaşmaa koymaa nicä hristianın, nicä biz hristian, ani koymaa onu bizim yaşamamıza, ani o da olsun, işlesin o, именно bizim canımıza deyni. Ani iiliklär var nasıl kurtarsınnar insanın canını. Evet, evet, ölä olêr, da. Boba Daniil, var nasıl sölemää, ani şindän sora iki afta Paskellä orucundan geçti. Bileriz, ani büük orucun ilk hem dä bitki aftaları karannık aftaları sayılêrlar. Açan siz, popazlık, dua edersiniz kliselerdä, var nasıl sölemää, ani gecä-gündüz imeksiz hem dä içkisiz. Bu söleer ona, ani dua edersiniz Allaha usluluk için dünnedä, dinimizin, hristiannıın ilerlemesi için, bereket için, saalık için, ii başarılar için bütünnä dünnedä hem dä herbir ayledä. Ne soy büük ük sizin omuzlarınızda var, angısını siz çok yılların süresindä götürersiniz? Allah baaşlasın sizä taa çok yılları yaşayasınız, bitkiyädän götüräsiniz ayırılmış sizinnän Allahın yolunu. Bu diil kolay, ama pek önemli, faydalı hem lääzımnı herbir hristiana, herbir cana cuvaplı zaameti. Söleseniz, bu iki büük orucun aftalarında insan geldi mi kliseyä komkalarını almaa, yaraştırarak başka yıllarlan, bu yıl taa zeedä mi geldi insan ya da taa az? Bakarak başka yıllara. Biz statistika yapmêêrız, ama biz göreriz, ani hem dä şükür ederiz Allaha, ani insan çekiler, geler, savaşêr, pazarlar günü, afta arası, kim işlämeer, kim pensiyada, kim evdä, savaşêrlar, oruç tutêrlar, savaşêrlar gelerlär kliseyä, savaşêrlar birleşmää Hristozun güüdesini hem kanından, almaa komkalarını. Ani herbir oruç, ölä söleyecez, ani olsun onnarda faydalı, ani alêrlar komkanı. O pek çok bir büük, önemli bir iş. Ani bu bizim insannar unutmêêrlar o adetleri, o nasaatları, angıları braktılar onnarın bobaları, anaları, ani boş geçmedi, ölä söleyecez, popazların sözleri dä. Ani onnar da savaşêrlar, var onnarda korku Allahın önündä, ani savaşêrlar gelmää kliseyä, almaa komkalarını. Söleseniz, angı insannara popazlar izin vererlär oruçlarda, bu sırada Paskellä orucunda da yaalı imekleri isinnär? Çünkü işidersin çoyun aazından, ani bana söledilär, bän var nasıl iyeyim yaalı, bän iyerim yaalı, bän orucu tutamêêrım, neçin benim halım prost, saalıım prost, te isteerim burada te bu soruşa taa derin cuvap edäsiniz. Lääzım sölemää, ani bir dä popaz brakmêêr insannarı isinnär yaalı. No ölä söleyecez, ani var insannar, angıları giderlär doktorlara, da doktorlar söleer, ani onnara ona nesoy var acıları, nesoy var onun hastaları, o insannarın, ani onnara lääzım nesoy vitaminnarı imää bu oruçta. Da onnardan görä popazlar da brakêrlar. Diil ani popaz alsın, braksın herbir insana. Biz söleeriz, ani если siz duyêrsınız kendinizi zor, aar, ani duyêrsınız, ani sizä olêr prost, çünkü biz lääzım annayalım, paalı kardaşlar hem kızkardaşlar, ani oruç, ani tutmaa, diil ani zeetlemää kendimizi. Oruç lääzım geçsin kolay. Kolay geçer ozaman, açan hepsicii erindä, toplu var. Açan bizim var dualarımız, açan var bizim korkuluumuz Allahın önündän, ozaman bizim oruç ta geçer taa kolay, taa ilindä. Açan biz düşüneriz, bakêrız başkasına, ani ona kolerdilär, bunu kolermedilär, bunu braktılar imää yaalı, beni brakmêêrlar, to biz çekederiz уже toplamaa başka günahları kendimizä. Onun için dä herbir insanda индивидуальный случай, kendi случайlar, angıda lafedärkän popazlar lafederlär, söleerlär ozaman. Bän dooru annadıysam, boba Danil, ani insan duyarsa kendini prost ya da nesoy onda varsa hastalık, o gider doktora ya da te yatalak insannar çaarêrlar doktoru, da onnar söleerlär, onnar lääzım isinnär, kaavileşsinnär deyni, onnar maasuz lääzım ondan sora ya sizä sölesinnär, ya da siz gidersiniz onnara evä da siz orada iştän duruma görä söleersiniz. Onu açan insan, açan gelerlär bizä kliseyä, spädä, ozaman biz onnarlan lafederiz. Da ozaman açıklêêrız bu soruşları da cuvap vereriz onnara. Ama o insannar, ani yatalak, siz gidersiniz onnara evä da evdä söleersiniz, öyle mi? Kim yatalak insannar, onnara var taa kısımnarı, ona var taa kolay horuçları da var, bek balık iyerlär, bekim şey, onnarlan biz başka türlü. Çünkü ona taa ilin. Çünkü biz, öncä bän söledim, ani bizim horuç diil ani bizi zeetlesin. Ani naş düşünelim, naş biz lääzım iyelim, ili naş biz yapalım imää, horuç lääzım gitsin kolay. Если insan iyecek ulu-ulu da bir şey, то o yapmêêr ölä büük günaa. O, главное, lääzım savaşsın tutmaa ölä horucu, ani bitkidä, açan horuç bitecek, duysun, ani o diişildi. Ani o olmadı, ani varsaydı, beki üfkän olsaydı, ili yok onda sevgili kimäsiydi. То o bitkidä, horucun bitkisindä o lääzım duysun. Ani diişildi mi, osa diişilmedi. Если insan diişilmedi, то nesoy horuç ozaman? Ozaman naş iydi, naş iymedi, ozaman fayda yok. Fayda var ozaman, açan biz diişileriz horucun bitkisindä. Açan biz olmêêrız, savaşmêêrız kötü tutmaa kimäsä, ili savaşmêêrız yapmaa prost ili çok prost te işleri, angı bizim var içimizdä o günahlarımız. Angılar bizi uzaklaştırêrlar Allahtan. Onun için dä bizim kısmımızda var bu horuçlar. Ani biz diişelim, ani biz olalım başka türlü, görelim, paalı kardaşlarım, kızkardaşlarım, biz horuca girärdik, biz gördük, ani biz prost olduk hepsimizdän. Hepsindän sorduk, prost olduk, ani girmää bu horuca pak, olmasın bizdä üfkä, olmasın bizdä nesoy aar içimizdä. Ani o gitsin bizä kolay. Onun için dä bu horuç, ani açan biter, lääzım olsun fayda. Fayda olêr ozaman, açan biz, nesoy bizdä varsaydı bir strast, da biz savaşêrız onu побороть, ensemää. Açan biz onu enseriz, ozaman biz duyêrız, ani bizä taa kolay. Fayda olêr diil sade güüdeyä, ama olêr cana da. Bu ilk, taa büük. Taa büük. Da, elbetki. Da. Baba Daniil, yakışarsa da afedin, istediniz bir şey sölemää, unutmayınız lafınızı. İstedim burada taa derindän açıklayasınız te bu soruşumu, angısını bän sizä şindi koyacam, verecäm. Çoyu insannarın aazlarından, bu sırada söleyecäm, ani gençlerin aralarında taa ziyadä işidersin, ani bän taa yaalı imek iyecäm o oruçta, ne kadar aazımdan kaçıracam türlü prost lafları. İsteerim te bundan taa derindä te bu soruşu açıklayasınız büün. Çünkü var ölä popazlar da, görersin, internettä dä girersin, ani deerlär, ani iyeceniz biri-birinizi, taa iyiniz yaalı imekleri. Te nesoy siz vereceniz buna cuvap? Te naşı siz sölediniz, onu söledi çoktan bir ayoz adam, Efrem Sirin, если bän unutmêêrım, angısı söledi, ani taa islää imää yaanı, ne kadar imää biri-birimizi. Burada da var, söleyecez, lafın maanası, lafın deyecez, maanası da. Hem siz dä sölediniz, ani молодёжь çok sölämiş, ani taa islää imää yaanı, ne kadar sölemää, ne kadar kaçıracam prost lafları. Te burada da bizim bulunêr problemamız. Ani o insan, angısı savaşêr tutmaa horuç, da bizim, наверно, sormuş молодёжа deyni, gençlerä deyni, ani ona da işitsinnär, ani o insan, angısı savaşêr tutmaa horuç, savaşêr tutmaa, imemää yaanı, to o savaşêr kendi fikirini toplamaa, savaşêr kendi canını toplamaa. O için dä bizä veriler bu horuç. Ani biz toplêêrız ki bunnarı, fikirimizi, canımızı bir erä. To biz kontrolировать ederiz, naşı biz söleeriz, kimnän biz naşı lafederiz. O insan, angısı tutmêêr horuç, ani iyer, tutmêêr horuçları, duymadı, ani nicä dünkü gün, nicä büünkü gün, nicä sabaası gün, onda olacek bir türlü. Ozaman o kullanmêêr kendi laflarını da, kullanmêêr kendi fikirini dä. Te horuç var, ani biz bütündän korêrız kendimizi, tutêrız bizi fikirimiznän, canımıznan bilä. Ani bu sözün derin maanası söleyecez, ölä mi? Da, da, da. То есть bu var bizim içimizdän çıkêr. Biz kontroliruyuz bizim fikirimizi, naşı biz söleeriz, naşı biz lafederiz o insannan. Te o için bän söleyim, ani horuç o için dä var, ani biz açan tutêrız horuç, to açan biz üfkeleneriz kimärkerä, to kimärkerä, kim insan kliseci, to o bek üfkelenir, no kendi dürküdä, kendi, söleyecäm ölä, fikirini, ani prost laf sölämemää, çıkmaz onun aazından bişey prost. Çünkü o biler, ani o var prost işlär. A o insan, angısı tutmêêr oruç, o bunnarı kontrol etmeer. O söleer hepsini. O, te bunda da var razniţa. Ama işlärkän yok nasıl boba Daniil, söleyecäm, ani hertürlü olêr. İsteersin dä, istämeersin dä, hep kadar olêr da, bän sanêrım, ani bu da çekiler herbir insandan kendisindän, ama tutamêêrsın kendini kimär sıra. Te bu var oruç. Te bu var oruç. Ani biz lääzım kullanalım kendimizi. Herzaman uymêêr. Uymêêr, lääzım savaşmaa. Onuştan da biz tutêrız oruçları. Onuştan biz annêêrız, ani neçin bizim yılda diil var sade büük oruç, a var birkaç oruçlar. Dört oruç. Dört oruç. Angısına biz lääzım, diil ani bir oruca vermää büük, ne suydu, vakıt udelять etmää, a öbürünä taa az. Нет, onnar hepsi bir türlü. No da lääzım biz herbir oruca açan gireriz, lääzım girelim именно, bizim именно fikirlän, ani naş bän bitkidä, nesoy bän çıkacam. Если o geçer hep ölä, nicä öbür oruç, to bän bişey kazanmayacam, bişey faydalı kendi canıma. A если biz savaşêrız da kullanmaa büün biraz fikirimi, ani sölämemää bişey, öbür oruç savaşmaa başka laflar bir-iki korumaa, to biz göreriz, ani bizim уже bir-iki yıldan sora biz diişileriz kendimiz. Вот. Neçin var, ölä söleyecez, ayoz bobalar, te biz söleyeriz, ayoz bobalar. Biz söleyeriz, ani var преподобныйlar, angılar gidärdilär manastırlara, вот, dua edärdilär, çok lafetmärdilär kimseylän. Ani bilärlär, ani aazından, вот, çıkêr çok, вот, kötü işlär, prost işlär. A insan, если kullanmêêr kendini, to o yapêr prost yandakı kişinä, o acıdêr yandakı kişinä. Dilim benim, duşmanım benim. Te dooru sölediniz da. Te bu var, ölä söleyecez, var deviz, lääzım olsun o insannara, angısı kullanmêêr kendi dilini. Saa olun, bölä derindän annadêrsınız. Saklamayacez, ani bu toprakta hertürlü yaşamakta olêr, istediynän dä, istämediynän dä. Ama olduysa da ölä, ani insan unuttuysaydı, ani oruç zamanında bulunêr evdä mi, kimdäsä musaafirliktä mi, yalandıysaydı, ama koyduysa taa ileri neetinä orucu bütündän tutmaa, nicä lääzım ileri dooru kendisini kullansın. Zerä var ölä insannar, angıları sayêrlar, ani herli yalandıysaydılar oruçta, çekederlär imää yaalı, sıradan da kendi orucunu bozêrlar. Biz açan bitireriz bizim orucumuzu Paskela günü, okuyêrız İoann Zlatoustun lafını. Da orada bizä açıklêêr, da söleer ölä lafları. Ani kim geldi Hristosa 3-tä, saadın 3-ündä, to Hristos onnarı kableder. Kim geldi saadın 6 saadında, Hristos onnarı da kableder. Kim geldi saat 12-dän, Hristos onnarı da hepsini kableder. Burada biz lääzım analalım, ani diil geç tutmaa oruç. İli biz bekim yannış yaptık, iidik bişey. Diil lääzım bundan sölemää, всё, это, bu, bän günah er herbir insan. Popazlar da günah er. No lääzım annamaa, ani ötää dooru lääzım savaşmaa tutmaa. Diil ani yalandı afta, ilk afta, ikinci afta, da sora kalêr taa dört afta, o insan istämeer уже tutmaa, çünkü yalandı уже, bilä diil lääzım olsun. Olêr yannışlar bekim, bekim gittilär, bekim tutamadı kendini. No lääzım savaşmaa tutmaa ötää dooru oruç. A yok, nasıl sormayım, büün, baba Daniil, var insannar ölä dä, angıları tutêrlar sade büük orucun ilk hem dä bitki aftalarını, karannık aftalar da söleerlär, ani onnar en kaavi aftalar. Ama söleyecez, bu ortada aftaları tutmêêrlar. Bu diil islää praktika. Çünkü bizdä, bizim var ilk aftada, bitkidä afta, ona biraz taa строгий, ona taa sert. Taa sert aftalar. No oruç bitmeer. Orucun var kendi vakıdı. Biz lääzım analalım, ani Hristos, bizim Hristos bizä verdi örnek. Ani kendisi dä 40 gün imedi, içmedi bişeycik. O Tutmadı ilktän, su bitkidä, ortasında iisin bir şey ili nesä içsin su. Net, o 40 gün imedi, 40 gün içmedi bir şeycik. Ayozlar da ölä, çoyu ayozlar, ani imedilär. То есть biz lääzım alalım onnardan örnek. Biz açan yapêrız kendimiz ili koyêrız nesä правила kendimizdän, то biz göreriz, ani o var уже bizdän, o diil lääzım распространяться olsun başka insana. Ani te bän yapayım ölä. Если sän yapêrsın, var ölä bekim zorlu imemää. Если kuvedin yok. Ama diil lääzım распространяться olmaa. Önümüzdä Paskellä orucun beş aftası taa var, boba Daniil. Sizin büün var kolayınız Gagauziya radio televizionunun cümnä kompaniyanın yardımınnan danışasınız Gagauziyanın hepsi yaşayannarına, musaafirlerinä nasaatlan hem taa bir sıra çizgileyäsiniz, akıllarına getiräsiniz, neçin lääzım savaşmaa yılın dört orucunu tutmaa hem ne vererlär oruçlar herbir insana, herbir cana. Paalı kardaşlarım, kızkardaşlar, danışêrım büün sizä, ani te biz geçirdik уже iki afta büük orucun vakıdını, kaldı taa beş. Ona da ölä hızlı geçeceklär, nicä geçtilär bu iki afta. Çünkü biz göreriz, ani açan var inan, var kuvet, haves, haves, то bu vakıt geçer pek kolay. Onun için dä sizi dä hepsini çaarêrım. Ani kim iştirämedi, kim düşüner, ani o günahker, hepsimiz biz günahker. Но biz açan annayacez, ani bizim büünkü Evangeliyada da Hristos gördü bu o adamın, o astanın dostlarına gibi, ani onnar istedilär onu getirmää, ani işitsin Allahın sözünü. Da Allah diil sade işittilär, ama verdi onnara ilaç, verdi onnara, ilaçladı onnarı, verdi onnara taa çok, ne onnar düşünärdilär. Onun için dä biz dä lääzım savaşalım unutmamaa Hristosun evini, kliseyi, da gelmää, tutmaa oruç, almaa konkamızı, da olsun fayda bizim bu yaşamamızda. Hepsinä saalık. Herbir insan diil lääzım unutsun, ama mutlaka esaba alsın, ani bu iki afta geçti hem te o insannara, angıları savaşêrlar kendi cannarı için, hem dä te o insannar için dä, angıları tutmadılar. Ani boşuna vakıdı geçirmemää deyni. Zerä söleyecäm, ani büünkü günnär hepsi var tutmaa deyni orucu. Hepsi var. Bizdä lääzım sade kuvet hem dä haves. Saa olun, boba Daniil, ani geldiniz büün, annattınız taa bir sıra, ne kadar önemli tutmaa bu dört orucu yılda. Çünkü herbirimiz biz geldik bu dünneyä, biz geçinecez, ama nesoy Allahın önündä cuvap edecez yaptıklarımıza görä. Da savaşmaa makar ki biraz yapmaa ölä, ani benzemää te o ayozlara, angıları braktılar bizä kendi yaşamalarından örnää. Ama şindi bizdä var Ayoz Evangeliya, angısını biz okuyêrız. Hem dä orada var çok primer, angısını lääzım biz gidelim ona gibi. Te bölä paalı laflar başarêrız büünkü Din Ruhu programasını. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, taa bir sıra isteerim getirmää aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu Komrat kasabasının Ayozlu İoan Preteçi adına klisesinin izmetçisi boba Daniil. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında hem dä orucunuzu tutunuz hem koruyunuz kendinizi.